Poème d'Arthur Rimbaud, lu par Équilibre, livre audio. La rivière de Cassis. La rivière de Cassis roule ignorée en dévots étranges. La voix de cent corbeaux l'accompagne vraie et bonne voix d'ange, avec les grands mouvements des sapinés quand plusieurs vents plongent. Tout roule avec des mystères révoltants, de campagnes d'anciens temps, de donjons visités, de parcs importants. C'est dans ces bords qu'on entend les passions mortes des chevaliers errants. Mais que salubre est le vent! Que le piéton regarde à ses claires voies, il ira plus courageux, soldat des forêts que le Seigneur envoie, chers corbeaux délicieux, faites fuir d'ici le paysan matois qui trinque d'un moignon vieux. Mai 1872. Comédie de la soif. 1. Les parents. Nous sommes tes grands-parents, les grands, couverts des froides sueurs, de la lune et des verdures. Nos vins secs avaient du cœur, au soleil sans imposture. Que faut-il à l'homme? Boire. Moi, mourir au fleuve barbare. Nous sommes tes grands-parents, des champs, l'eau est au fond des osiers, vois le courant du fossé, autour du château mouillé. Descendons en nos celliers, après le cidre et le lait. Moi, allez où boivent les vaches. Nous sommes tes grands-parents, tiens, prends, les liqueurs dans nos armoires, le thé, le café si rares, frémissent dans les bouilloires. Vois les images, les fleurs, nous rentrons du cimetière. Moi, à tarir toutes les urnes. 2. L'esprit. Éternelles ondines, divisez l'eau fine. Vénus, sœur de l'azur, émeut le flot pur. Juifs errants de Norvège, dites-moi la neige. Anciens exilés chers, dites-moi la mer. Moi, non plus ces boissons pures, ces fleurs d'eau pour verre, légendes ni figures ne me désaltèrent. Chansonnier, ta filleule, c'est ma soif si folle, hydre intime sans gueule, qui mine et désole. 3. Les amis, viens, les vins vont aux plages, et les flots par millions, vois le bitter sauvage, rouler du haut des monts. Gagnons, pèlerins sages, l'absinthe au vert pilier, moi, plus ces paysages qu'est l'ivresse amie. J'aime autant, mieux même, pourrir dans l'étang sous l'affreuse crème, près des bois flottants. 4. Le pauvre songe. Peut-être un soir matin où je boirai tranquille en quelque vieille ville, et mourrai plus content, puisque je suis patient. Si mon mal se résigne, si j'ai jamais quel corps, choisirai-je le nord ou le pays des vignes? Ah, songer est indigne, puisque c'est pure perte, et si je redeviens le voyageur ancien, jamais l'auberge verte ne peut bien m'être ouverte. 5. Conclusion. Les pigeons qui tremblent dans la prairie, le gibier qui court et qui voit la nuit, les bêtes des eaux, la bête asservie, les derniers papillons ont soif aussi. Mais fondre où fond ce nuage sans guide, ô favorisé de ce qui effraie, expiré en ces violettes humides, dont les aurores chargent ces forêts. Mai 1872. Bonne pensée du matin. À 4 heures du matin l'été, le sommeil d'amour dure encore. Sous les bosquets, l'aube évapore l'odeur du soir fêté. Mais là-bas, dans l'immense chantier, vers le soleil des Hespérides, en bras de chemise, les charpentiers déjà s'agitent. Dans leur désert de mousse tranquille, ils préparent les lambris précieux, où la richesse de la ville rira sous de faux cieux. Ah, pour ces ouvriers charmants, sujets d'un roi de Babylone, Vénus laisse un peu les amants, dont l'âme est en couronne. Ô reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie, pour que leur force soit en paix, en attendant le bain dans la mer, à midi. Mai 1872.
J'espère que tu as apprécié ce moment de poésie et je te dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Abonne-toi.